escritas aí. Con el nombre y la fecha y el día en que fallecí. Nadie sabe cuánto tiempo traía cargando amarguras, como recuerdo a mi viejo y sus tantas aventuras. Se le volvieron los años en su rostro una madeja y transformó su sonrisa tan solo por una mueca. Si encuentras en tu camino a un hombre que va llorando, su nombre voy pronunciando. Por señas tiene ojos tristes, herido su corazón. El viejo y de pelo blanco, su mirada puro amor. Ese señor de las canas, en las buenas y en las malas, siempre supo responder. Fue pobre allá por su infancia, tuvo un poco de ignorancia, pero la logró vencer. Si encuentras en tu camino a un hombre que va llorando, andador de mil veredas, de pueblos y calles viejas, de donde quedaron sus años, donde acabaron sus penas. Unidos al deseo.
pidamos perdón a Dios por nuestras palabras. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante un término a la vida presente para abrirnos las puertas de la eternidad. Te suplicamos humildemente que en nombre de tu siervo Heriberto Villa Amaro se haya inscrito en el libro de la vida por la gracia de tu misericordia, por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Vamos a escuchar la palabra de Dios. Pues. Almas de tus hijos y de tus hijas, el perdón de todos sus pecados,
para que con nuestras piadosas súplicas consiga la indulgencia que siempre deseamos. Acude, Señor, en ayuda de tu Hijo Heriberto, por quien te ofrecemos este sacrificio de reconciliación en el día de su sepultura, para que si queda en él alguna mancha de pecado o alguna imperfección de la divinidad humana, por el don de tu misericordia, lo perdones y lo purifiques. Por Jesucristo, nuestro Señor. Cordero de Dios, que quita se acerque el momento
que habré de decirte adiós. Cuando ya no esté contigo y en tus mejillas besó el que a veces te abrazaba y a veces te regañó. Recuerda que fue tu padre el hombre que más te amó. Si un día recuerdas al viejo que se preocupó por ti, si de él quisieras un beso y ya no me encuentro aquí, a tu madre pídele uno de tantos que yo le di. Joven, hijo mío, si usted quiere un beso o un abrazo de su papá, pídaselo a su mamita. Su mamita tiene muchos de los que yo le di. Mira por dónde caminas, que no resbale tu pie. Procura seguir mis pasos donde firme caminé, y evita topar con piedras con las que yo tropecé. Cuando extrañes a tu padre que al cielo se fue con Dios y quisieras abrazarlo y demostrarle tu amor, los besos que des a tu hijo allá los recibo yo. Si un día recuerdas al viejo que se preocupó por ti, si de él quisieras un beso y ya no me encuentro aquí, a tu madre pídele uno de tantos que yo le di. Que vi
vida y una vida tú me has dado. Que Dios te conserve siempre aquí a mi lado. Me refiero a ti, buen hombre, que por mucho tiempo cuidaste de mí. No se tiene nombre cuando no hay un padre, y todo ese orgullo me lo diste a mí. Ayer me dijeron viejo, por un momento me estremecí. Después me miré al espejo y al fin noté lo que envejecí. No debo sufrir por eso, yo estoy tranquilo con esta edad. Si voy a dejar el puerto, voy a marcharme con dignidad. ¿Por qué llorar? ¿Por qué sufrir? Si al fin los seres que tanto amamos, tarde o temprano se van. ¿Por qué llorar? ¿Por qué sufrir? Si en cada arruga y en cada cana dejé una historia de mi vivir. ¡Ay, chivos achivarrados! ¡Hijos del borrego! Me voy con la cara al viento, jamás mis canas ocultaré. En la batalla del tiempo, con mucho orgullo me las gané. No debo sentir vergüenza por estos surcos que hay en mi piel. Son fruto de la experiencia de horas amargas y horas de miel. ¿Por qué llorar? ¿Por qué sufrir? Al fin y al cabo, si dejas huella, tu nombre nunca se va a morir. ¿Por qué llorar? Porque sufrir, si en cada arruga y en cada cana dejé una historia de mi vivir. Solita
está mi madre. Recorrimos tantas veces caminos y más caminos. Éramos inseparables, casi como dos amigos. Recorrimos tantas veces caminos y más caminos. Qué falta me hace mi padre, ya no lo tengo conmigo. Mi padre, ¿cómo lo voy?